Noj qab nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua zoo siab. Hnub no kuv rov qab los ntsib nej ib zaug txuas ntxiv thiab. Hnub no kuv yuav los tham ib lub ntsiab lus txog kev pab cuam rau peb sawv daws sib cog xav kwv tij phooj ywg. Nyob rau xyoo no ntawm peb no, hnub tim 1 lub hli 8 no, muaj ib npluav nag loj heev yom. Ces los raug rau peb thaj tsam no ces me liaj teb, pas dej pas ntses, me txhua tsav txhua yam, me vaj me tsev kuj raug puas tsuaj thiab puas ntsoog lawm ntau tsav ntau yam. Ces yog li no, luag lwm yam neeg txawj neeg ntse, luag cov koob tij los yog tuam txhab ua khwv noj, los yog lwm yam koom haum kev ntseeg, lawv kuj tuaj pab kev noj kev haus rau peb cov Hmoob nyob rau thaj tsam ntawm no, kuj zoo siab ua lawv sawv daws tsaug. Yog li no, kuv pom tau hais tias peb Hmoob tej niam tej txiv tej laus, luag piv ib lo lus tshoob hais tias, yus dub yus tsis pom, yus dub luag thiaj pom. Ho Vajtswv txoj lus los kuj qhia hais tias, yog yus ho pom luag lub qhov muag muaj hmoov ntoo, tab sis hauv yus lub muaj ib yam ntoo los yus kuj tsis pom thiab. Yog li no, kwv tij phooj ywg, kuv pom tau tias peb Hmoob mas zoo li no tiag tiag. Peb tsis pom peb qhov dub, peb tsis pom peb lub yav niag ntoo nyob peb lub qhov muag li kwv tij phooj ywg. Raws li kuv tau pom thiab tau hnov yav tag los mas tej nom tej tswv tub txawg tub ntsaws tswj teb kav chaw mas lawv tshaj tawm tuaj hais tias nyob rau lub xeev, nyob rau lub nroog, lub teb lub chaw no mas raug dej nyab av kuav muaj kev phom sij puas ntsoog li ub li no. Nqua hu rau niam txiv pej xeem sawv daws txhua leej txhua tug, tus muaj ntau pab ntau, tus muaj tsawg pab tsawg, es ib leeg pab ib qho, coj mus cawm cov neeg txom nyem no. Yog li ntawd mas kuv pom tau peb cov Hmoob mas ib co tawv ncauj kawg kiag haj tseem yig qhi, tsis kam pab li. Tseem hais tias xyov tej nom tej tswv lawv nqua hu li ntawd peb muab rau nqa mus puas txog rau cov pej xeem no, tseem hais li ntawd xwb. Ib tsoom kwv tij phooj ywg, tsis hais yuav hnov es yus yuav tso neeg yus mus yus ncaj qhwb qha mus kom txog rau lub xeev los lub moos ntawd li, es mus pab cuam lawv, muab rau nom tswv nqa mus xwb los twb tsis kam, kwv tij phooj ywg. Yog li ntawd peb ho mus tig mus ntsia mas peb pom luag lwm yam neeg, mas lwm yam kev ntseeg mas nws txawv. Lawv hnov xwb mas lawv tsis tos tej nom tej tswv nqua hu li mas lawv twb tuaj txog lawm. Lawv nqa nyiaj nqa txiaj, nqa zaub nqa mov, nqa dej haus ib puas yam tsav tuaj cawm ib tsoom kwv tij phooj ywg. Yog li no mas kuj ua lawv sawv daws tsaug. Peb pom tau hais tias cov tuam txhab khwv noj khwv haus uas yog koom ti khwv noj khwv haus ntawd, lossis cov koom haum kev ntseeg lwm yam mas lawv nqa tuaj pub, lwm yam kev ntseeg mas lawv nqa tuaj pub, tuaj pab huv tib si ib tsoom phooj ywg. Tu siab ua ib qho uas hnub uas peb tau mus txais qhov khoom plig ntawd, ces peb cov kwv tij Hmoob tseem muaj ib txhia, tsis yog tas txhua tus, muaj ib txhia muaj qee tug tseem hais li no, cov no yog cov ntseeg khuj sam, cov no yog cov tuam txhab khwv noj khwv haus, cov no yog cov ntseeg Katoliv ntseeg ub ntseeg no lawv nqa tuaj. Tab sis tshuav cov ntseeg Yexus ntseeg Vajtswv lawv tsis tau pom ib tug nqa tuaj li. Lawv tseem hais li ntawd kwv tij phooj ywg. Yog li no mas kuv thiaj los muab zaj no coj los tham tias tu siab ib tsoom kwv tij phooj ywg. Peb Hmoob txoj kev ntseeg xwm kab, teev dab xwm kab, tawm pem Suav teb los rau lub teb chaws Nyab Laj no 200 tawm lub xyoo lossis yuav los 300 xyoo lossis li cas lawm, peb twb tsis tau tuav tsis tau los tsis muaj ib tug paub. Yog li no twb tsis tau pom ib zaug twg hais tias hnov luag dej nyab av kuav toj pob av nphau qhov twg, es sawv daws yuav nqua hu hais tias peb koom haum xwm kab los peb kev ntseeg xwm kab dab qhuas no, sawv daws cuam tes pab na, ib leeg nqa ib qho tuaj es peb yuav coj mus pab rau lawv. Kwv tij phooj ywg, tu siab tshaj. Muaj coob leej ntau tug kuj tau pab lawm tab sis tsuas yog pab ntawm yus tus txheeb thiab tus ze thiab yus tus kwv thiab tus tij tus neej tus tsav xwb. Ho hais txiag los hais kiag los rau ntawm hais tias cov kwv tij neej tsa mab suav pob yib pob thawj caj tsib lwm yam neeg, mas peb txoj kev ntseeg no tsis tau muaj ib qho yuav nqa mus pab twj ywm li ib tsoom kwv tij phooj ywg. Ho kev ntseeg Yexus ntseeg Vajtswv mas kuv hais li no lauj, txoj kev ntseeg nto li 30 tawm lub xyoo no, tab sis raug tej nom tej tswv raug lub teb lub chaw txwv mas tsis tso cai, ces tsis ywj pheej. Ces qhov ywj pheej ces nyuam qhuav yog ywj pheej tau muaj 10 lub xyoo 10 ntau lub xyoo no los xwb na. Es tau los mus kev los mus koom ua ke txhawb nqa Vajtswv tes dej them num ces yog nyob ntawm peb teb chaws Nyab Laj qaum teb no ces nyuam qhuav ywj pheej li 10 ntau lub xyoo xwb. Tab sis tseem yog qee thaj tsam qee lub zos qee lub xav xwb, muaj qee lub zos qee lub xav ib zaug no twb tsis tau kev ntseeg thiab. Muaj tej yim xav ntseeg los twb ntseeg tsis tau thiab kwv tij phooj ywg. Ho cov ho yeej ntseeg tau lawm no ces thiaj li ywj pheej thiaj nyob twj ywm lawm xwb na. Tab sis peb Hmoob twb ho hais tias ua cas cov ntseeg Vajtswv ho tsis pom kev cuam kev pab tuaj txog rau cov neeg txom nyem toj pob av txhub no yog ib tsoom phooj ywg. Tab sis peb muab tig ntsia zoo zoo mas zoo nkaus li cov kev ntseeg Yexus ntseeg Vajtswv no lawv twb muaj me ntsis tuaj los pab thiab os. Kiag kuv tus no los kuv twb txais tau me ntsis lawm thiab ib tsoom phooj ywg. Ho hu ua kev ntseeg dab xwm kab ntseeg neeb ntseeg yaig no ces kuv tsis tau pom pab txog no hais tias qhov no yog lawv pab txiv neeb txiv yaig no, qhov no yog xwm kab koom haum xwm kab tuaj pab na, tsis tau pom li ib tsoom phooj ywg. Qhov kuv tu siab yog qhov no na ib tsoom phooj ywg. Es tig rov qab mus xav thiab, es Vajtswv txoj lus qhia hais tias yam uas yus pub rau luag lawm ces yus zoo siab tshaj li uas yus tau luag li. Peb cov Hmoob mas vam thiab cia siab qhov hais tias yam xav kom tau luag li xwb, ho yog kom yus mus pab luag ces yeej tsis muaj kiag tau peb Hmoob lub neej poob qab txom nyem li no na yom. Tos tsis tau txoj koob hmoov los lawm Tswv Ntuj yog li no. Ib tsoom phooj ywg, Tswv Ntuj txoj lus hais tias koj pab ces tsis txhob yuav rov qab, pab yam lub siab dawb paug ib tsoom phooj ywg. Peb Hmoob mas pab lawm yeej tseev kom txog yus es lawv pab xwb, es lawv tsis pab ces yeej tsis hum siab li. Pab rau leej twg lawm mas yuav tsum kom leej twg ntxiv rov qab. Yog li no peb Hmoob mas muaj tus cwj pwm zoo li no. Coj tus cwj pwm hais tias thaum luag ploj luag tuag ces mus txiv nyuj tua txiv npua ntaus xwb, mus ntais noj ntais haus xwb. Tsis hais tias zoo siab es tsis txhob mus quab yuam luag es mus, yog hnov luag ploj luag tuag luag txom nyem ces cia mus pab, dawb pab do, tsis hais lawv yuav pab thiab yus tsis pab los kav liam, yus txaus siab pab yus tsis muaj qhov no li. Yog yus pab lawm xav kom lawv pab xwb ib tsoom kwv tij phooj ywg. Es yog li no peb tig peb lub siab rov qab mus xav seb yog tim peb los yog tim lawv. Tim txoj kev ntseeg, kuv ntseeg hais tias txoj kev ntseeg Vajtswv ntseeg Yexus no yog sawv daws ntseeg coob npaum li uas cov ntseeg xwm kab li no lawm, ntseeg dab qhuas li no, tej zaum yuav muaj kev pab me ntsis thiab, yuav kom pab tau tau yog pab tsis tau. Tab sis kev ntseeg Vajtswv ntseeg Yexus mas nws pab tsis xaiv ntsej xaiv muag, txawm hais tias pob yib mab sua thiab tus Hmoob qhuas lwm xeem los yog lawv tau kev txom nyem lawm yeej zoo tau pab. Ho yog hais tias kev ntseeg dab xwm kab ces kuv pom hais tias ntseeg los ntawm kev txheeb kev ze xwb, ntseeg los ntawm yus tsev Hmoob xwb, tsis ntseeg, tsis hlub cov neeg sab nraud li na ib tsoom phooj ywg. Yog li no kuv los tham qhov no tso ua rau peb sawv daws sib cog xav, nej sawv daws pom seb puas yog li kuv hais, yog no los kuj txhawb nqa kuv, ho tias tsis yog no los nej ho sau ntawv hais tias tsis yog no kuv ho paub tias kuv zaj lus tham no yuam kev ib tsoom phooj ywg. Es thaum kuv tham zaj no xaus lawm es leej twg pom hais tias yog no ces nias qhov đăng ký, koj yog tus twb đăng ký lawm ces koj nias tes tsa ntiv tes xwb los tau. Ho yog koj yog tus tsis tau đăng ký ces koj ho nias đăng ký thiab es kuv thiaj li muaj lub siab los tham ib tsoom phooj ywg. Kuv nyuam qhuav los tham li no ces kuv tshooj YouTube yeej tseem tsawg tsawg neeg los saib xwb es ua tsaug rau nej sawv daws. Peb mam sib ntsib dua rov lwm zaus, nyob zoo nej.